Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaluna dos di mart, ami ta Ivo Yanes. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. I den Telenoticia awe a duna un inicio oficial na e celebracion di 40 aña di Status Aparte y 50 aña di Himno y Bandera cu e acto di ceremonia di hizamento di bandera di Aruba na rotonde di Aeropuerto Reina Beatrix. Ademas, atake di parti di Merka i Israel kontra Iran a sorprendé mundu den fin di siman. A generá kaos den Medio Oriente kaminda Merka ta indiká ku a mata e lider supremo di Iran. Tambe, Aruba a prepará pa un otro baki den bario na Tanki Leendert. Pronto e inisiativa aki lo konosé un kambio kaminda lo pone bakinan fiho na punto stratégiko riba Aruba. Ademas, NV Elmar y Kivi Caribbean Aruba a organisa e ultimo evento di e siman di ingenieria caminda a invita ingenieronan di Aruba pa un charla di e futuro di industria di coriente na Aruba. Y den internacional, un tiroteo pafó di un bar na Austin, Texas, segun autoridadnan a logra dos morto y varios herido. Y televidente, nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Djadomingo ultimo a tuma lugar e hisamento di e bandera na e rotonde di aeropuerto di Aruba, dunando asina inicio oficial di celebracion di 40 aña di Status Aparte y 50 aña di Himno y Bandera. Nos di Telenoticia tabata presente den e acto simbolico aki y Prome Minister Mike Eman conhuntamente cu Minister di Turismo Wendrick Cecilia ta expresa algun palabra pa cu e celebracion cu ta preparando pa Aruba su himno y bandera. Sumamente contento cu awe hunto cu nos padvindersnan nos a bin aki na aeropuerto. Nos a escoge e fecha prome di e celebracion grandi di 40 aña di Status Aparte, 50 aña di nos himno y bandera. Esaki ta e luna di mart. Esaki ta e luna ku nos ta selebrá un anhelo grandi ku e pueblo arubano semper tabata tin. Desde e komienso di siglo pasá a brota den kurason di nos konsiudadanonan, kada un ariba e baranka aki tabata anhelá e dia ku Aruba su mes por tuma su desishonnan pa lokual ta trata su futuro, pa e muchanan di skol, pa solidaridat, pa. Kuido di tur esnan ku mas ta vulnerabel den nos komunidat, pa perkurá pa konektá Aruba na mundu ku un waf, ku un aeropuerto, tur tabata deseonan di e pueblo na komienso di siglo pasá. Hopi no por a wòrdu realisá Pa motibo di e situacion estatal cu nos ta den como colonia y e tempo ey ya mi tatarabuelo a cuminsa cu un lucha grandi pa Aruba haña un waf pa conecta Aruba y el a sinti e necesidad pa nos haña tambe mas espacio politico pa nos tuma nos decisionnan y e sentimiento ey a pasa di generacion pa generacion. Lidernan grandi, Henny Eman, Shon A, Betico Croes, Juancho Ruskin, tur a sigui y despues lidernan nobo manera awe nos tin un Watty Vos Boulevard, nos tin un Henny Eman Boulevard, lidernan nobo cu tambe a recoge e sentimiento di kier sirbi nos pais y awe nos ta celebra e momento aki di lidernan grandi, nos ta celebra e momento cu e pueblo aki a construi un pais cu nos ta sumamente orguyoso di dje y con mas nos por expresa esaki door di lanta nos bandera, canta nos himno, expresa locual ta biba den nos corazon. Aruba, ban celebra, ban celebra pasobra nos por ta orguyoso di cada un di e logronan cu Aruba a logra durante e cuarenta aña di Staats Aparte y e transcurso pa a yega Staats Aparte. E manera cu pueblo a milita, e manera cu pueblo a bataya, e manera cu pueblo a lucha un pais cu un vision grandi pa chikito cu nos por tabata ta, a haci un diferencia grandi den e mundo aki. Mas cu un placer di por ta awe mainta compañando nos Prome Minister Mike Eman den un momento simbolico pero den un momento bunita. Pasobra si nos por analisa e contexto di e momento y locual cu nos a celebra ta cincuenta aña di nos himno y bandera, ta cuarenta aña di nos status aparte y manera na varios bes mi a indica nos di e generacion aki ta para ariba schoudernan di e gigante y nos mester reconoce e historia, nos mester reconoce e legado y nos mester reconoce e gigantenan ariba cual riba nan schouder nos ta para. E momento aki cu nos ta hisa e bandera ta un momento simbolico pero ta un momento di profundo reflexion tambe para banda di Prome Minister. Pa nos e ta un momento unda cu nos ta asumi nos responsabilidad pero tambe reconoce e envergadura di e responsabilidad aki cu nos pais y tur esnan cu a duna nan contribucion na nos pais, tur locual cu nan a logra pa nos, tur locual cu nan a nifica pa nos. Tin un generacion y nos sigur tin cu asumi e responsabilidad aki pa sigui carga tur locual cu nan a logra pa nos. Nos ta para dilanti un aeropuerto, nos ta para unda cu ta e porta di turismo di pais Aruba y e industria aki ta un refleho di kico nos gigantenan a logra pa nos y nos mester sigui carga. En konekshon ku e magno selebrashon di kuarenta aña di Status Aparte i sinkuenta aña di Himno i Bandera, Ministerio di Asuntunan General, Kultura, Medio Ambiente i Naturalesa manda un karta ofisial na tur departamento di gobièrnu en konekshon ku e selebrashon ofisial di Aruba su kuarenta aña di Status Aparte i sinkuenta aña di Himno i Bandera. E karta ta indiká ku pa desde dos di mart e bandera nashonal por wòrdu hisá diariamente na edifisionan gubernamental, Konforme instrukshon i protokòl vigente, e medida ta forma parti di e preparashon ofisial pa ku e sinkuenta aniversario di nos Dia Nashonal, den kual ta buska di ekspresá den un manera mas visibel e importansia di e fecha históriko aki. Hisa bandera ta simbolisá union, kompromiso i rèspèt pa nos identidat i tradishon nashonal i ta kontribuí na un ambiente di preparashon konhunto te ku e fecha di diesocho di mart. I alabes ta enkurashá pueblo di Aruba pa uni na e okashon speshal aki i pone e banderin na outo pa asina mustra e patriotismo pa nos dushi Aruba. I siguiendo ku mas di selebrashon speshal di kuarenta aña di Status Aparte i sinkuenta aña di Aruba su himno i bandera, Bo Planta Nashonal ta kuminsá un seri di programa i segmentonan informativo dediká na e okashon aki. Telearuba ta preparando pa lansa e programa Nos Aruba ku hopi variashon di entrevista, segmentonan históriko i kultural kombiná ku e bon músika tradishonal i moderno. Fechanan di edishonnan lo ta kuatro, nuebe, diesun, diestres i dieseis di mart. Pues no pèrdè e edishonnan aki. Alabes nos kier a kòrda nos televidentenan i siguidornan riba nos plataforma sosial ku Telearuba lo transmití e festival Un Kanto pa Aruba su himno i bandera infantil, hubenil, adulto binti bintiseis, kuminsando di seis di mart ku kategoria infantil i hubenil i dia shete di mart kategoria adulto. Pues Telearuba ta selebrá huntu ku pueblo di Aruba e fecha speshal aki. Y durante fin di siman na San Nicolas, Prome Minister Mike Eman a expresa su satisfaccion cu e desaroyo positivo cu ta tumando lugar den San Nicolas, specialmente den marco di e celebracion di cuarenta aña di Status Aparte y cincuenta aña di Himno y Bandera. E idea ta cu na momento cu nos ta celebrando cuarenta aña di Status Aparte y cincuenta aña di nos Himno y Bandera, pa nos haci esaki tambe envolviendo tur nos barionan, pero tambe e ta un momento ideal pa duna reconocimento na talentonan cu a carga y duna Aruba tambe nomber internacional. Y Julio Bernardo Jussen ta un di e talentonan ey y p'esey nos a escoge pa dia diesshete di maart cu ta bay tin e festival importante di Himno y Bandera aki na San Nicolas na Carnaval Village. Eigenlijk den henter San Nicolas e celebracion aki ta bay tin su resonancia pasobra aki tambe na e Chocolate City Bar y Restaurant bo ta bay haya un mural hopi bunita di Julio Bernardo Yusuf, pero den e sitio mes aki unda nos ta para Ta bai tin un exposicion di tur locual Julio Bernardo Jussen a logra pa Aruba. Nos sa conoci pa esnan cu ta hopi den musica conoce su historia, pero esnan mas hoben por ta no conoce su historia, pero e ta e artista y e cantante musical cu a gana mas premio pa Aruba internacionalmente cu cualkier. Su raiznan ta di San Nicolas, aki el a wordo forma. Su mama tabata un poeta hopi conoci, Lolita Jussen, na cual tambe tin un caminda dedica y poniendo enfasis pa e celebracion di e dia special aki, dia diesshete, ta na San Nicolas, e ta wordo haci como parti di un reconocimento tambe di talentonan di San Nicolas y Julio Bernardo Jussen ta un di nan cu lo haya reconocimento riba e dia ey, pasobra Ta talentonan, ta energia, liderazgo a carga e a yuda Aruba surpasa retonan grandi y sigur sigur cancionnan musical a yena nos curason, a forma parti di e alma di Aruba y ta sumamente bunito pa mira cuanto entusiasmo tin aki na San Nicolas pa e hecho cu gobierno escoge pa bin aki na San Nicolas y organisa e evento nacional aki na San Nicolas. Nos ta contento cu e reaccion aki na San Nicolas. Awe tambe ku hopi animashon aki den Chocolate City a wòrdu bon elaborá ariba e tema aki tambe i kombiná ku e proyekto di restaurashon di Bernardstraat. Kiben trabou tin hopi i ku e animo aki nos ta bai logra. I nos ta sigui ku e notisia ku a dominá mundu kompleto e fin di siman aki. Esta e momento ku Merka i Israel a sera kabes huntu pa ataká Iran den fin di siman. A drenta e di tres dia i Israel a informá ku lo tin mas atake riba Libanon i lo ataká tambe e grupo Hezbollah. E violensia aki resultá den vários morto di miembronan di servisio militar merikano komo tambe sivilnan. Nos tin un raportahe di loke a sosodé. In a rare briefing from the Pentagon Monday morning, U.S. Defense Secretary Pete Hegseth This is not a so called regime change war, but the regime sure did change, and the world is better off for it. In his first remarks since the U.S. and Israel launched Operation Epic Fury, a massive and coordinated missile attack on Iran. Secretary Hegseth claiming Iran has carried out attacks for decades in a one sided war against America. We didn't start this war, but under President Trump, we are finishing it. Iran's national security chief posting on X that, quote, Iran did not start this war and warning the country, quote, unlike the United States, has prepared itself for a long war. A war that has already seen several hundred people killed in Iran, according to the Red Crescent Society. Three U.S. fighter jets were shot down by Kuwait in an apparent friendly fire incident, the U.S. says, and four U.S. troops based in Kuwait killed in Iran's response. Sadly, there will likely be more. The chairman of the Joint Chiefs of Staff, General Dan Caine, cautioning the U.S. war against Iran will not consist of a single overnight operation and delivering a clear message to anyone who might threaten the U.S. Understand clearly we can reach you. We can sustain the fight and we can scale the fight, and we will prevail. With the Iranian supreme leader dead, questions remain as to who will lead the country. Actualmente na Aruba Huis ya pa varios luna no tin un minister plenipotenciario, pero tampoco un director. Durante entrevista cu e prome mandatario, señor Eman, e ta duna di conoce cu pronto esaki lo por conoce un cambio. Na mes momento ta papia riba area di San Nicolas, caminda conhuntamente cu gobierno Hulandes, a firma pa desmantelacion di refineria. Nos ta spera cu pronto nos lo tin un minister plenipotenciario, nos ta den e proceso y tambe e parti director, minister Kelly Cruz, recientemente ta na Hulanda y el a traha ariba diferente posibilidad, opcionnan pa nos por tin un Aruba Huis bon reestructura. Mientras tanto, e Aruba Huis di semper ta bou di renovacion, nos ta spera cu esaki por keda cla den un aña, cu ora cu nos pone tambe un Aruba Huis enteramente reestructura, e por ta tambe den un edificio fisico, caminda cu nos tin hopi relacion sentimental di hopi aña. Den esaki e acuerdo cu nos tin cu e gobierno nobo entrante ta cu na maart e minister staatssecretaris di Hulanda nobo lo bin Aruba, probablemente na april nos mes lo ta na Hulanda tambe, cu nos ta haci encuentro tambe cu e parlamentarionan, cu e ministernan nobo, cu minister president. Nos tin un sentido hopi positivo di e gobierno cu ta bay tuma rienda na e momentonan aki, cu nan lo ta hopi enfoca ariba traha cu Aruba entre otro, y mi a haya diferente mensahe caba di e prome minister. Nos tin un comunicacion tambe online, un reunion online, caminda cu por sinti su interes pa locual ta trata e desaroyo na Aruba. Un apoyo hopi grandi mi ta sinti cerca nan tambe pa e hecho cu Aruba a dicidi cu e area di refineria, nos ta bay redestina e area ey pa un desaroyo nobo, un desaroyo prometedor pa San Nicolas, pa Aruba. Logicamente e parti di tank ta keda, tin bia mi ta mira cu tin poco confusion di esey. E tank kinan semper ta, Zeewijk semper ta un parti apart, e operacion ey tin su potencial, esey lo keda, pero ta e parti di e refineria esun cu a base di mocion di de mesa nos ta bay percura pa un limpieza grandi eynanan, ta bay tin un destaho publico grandi, ta bin tres persona cu hopi conocemento for di Hulanda pa yuda nos con bo ta haci un tipo di destaho publico asina den un forma tambe cu e ta transparente, cu e ta uno cu mundo tambe ta reconoce pa e criterio y normanan cu bo ta utilisa pa un tipo di bidding grandi asina, y ta bin un bidding tambe probablemente separa, pero esey ta esnan cu ta esnan cu ta bin yuda hunto cu nos expertonan, uno pa invita mundo pa kico ta conceptonan nobo a base di algun criterianan. Uno, e mester duradero, mester limpi, mester sostenibel, e mester algo cu por trece tambe un industria nobo pa Aruba, cu trabounan nobo pa nos young professionals por bin bek. Kico ta e tipo di actividadnan ey cu por wordo proponi na nos pa nos por haci escogencia for di locual ta bay wordo proponi. Nos por sinta akinan pensa esaki saya, pero tin un mundo grandi afonan, por tin cosnan cu nos no a ni pensa mes, cu dia bo pone e destaho publico, nan lo presenta na bo, p'esey e destaho publico ey ta hopi importante. Den un conferencia di prensa, Prome Minister Mike Eman a anuncia cu diasabra 7 di maart lo ta tumando lugar e prome edicion di e proyecto Baki den Bario 2026. Tambe Prome Minister ta indica cu e bakinan fiho den diferente area di Aruba ta den pipeline, pero tin cu coordina esaki bon. Prome Minister ta sigui elabora riba e proyecto aki. Awe nos ta na e tereno net pa zuid di e scol Oro Obou, caminda cu nos ta bay organisa e siguiente Baki den Bario. Un esfuerzo grandi conhunto di Selimar, di City Specter, di Dewey, di e compania Carenta. Nos tin diferente partnersnan cu ta contribui na e momento cu Aruba ta bini hunto pa mira con cada un di nos cu un esfuerzo conhunto por yuda tene Aruba limpi. Akinan nos ta bay tin e prome Baki den Bario pa 2026. kaminda ku nos a eskohé un área serka aki den Tanki Leender pasobra nos a haña hopi petishon tambe di parti panòrt di nos isla pa tin baki den bario. Nos ta sumamente kontento di por duna e oportunidat aki i na e mesun momento nos ke anunsiá ku e pensamentu i e plan pa lokual ta trata bakinan fiho den bario ta hañando su forma probablemente na final di mart, inicio di april nos lo habri e prome sitio di baki di bario permanente, esaki ke men ku bintikuater shete lo tin e baki disponibel i esei lo ta na e area di Barcadera ku ta e prome ku ta bai wòrdu hasi komo un pilot project pa nos mira kon e ta bai funciona. Na e momentonan aki e ta un poco dificil pa calcula cuanto necesidad ta bai tin na momento cu bo ta habri binticuater shete y esey ta algo cu tin cu wordo midi pa ora cu nos plania pa e otro barionan. Sumamente contento atrobe di por tin e partnership aki Prepará pa risibí tur e desperdisio ku nos komunidat nos ta mira tambe kada siman ku nos ta den bario. Ainda ta un tema di preokupashon den barionan. Hopi no tin e parti finansiero pa paga un pikòp i tampoko pa bai paga un lugá komersial pa risibí e sushi. Anto e ora ei hopi sushi ta keda den e sitionan den áreanan residensial òf áreanan komersial òf áreanan públiko. I esei ta algo di tema ku pa nos tur tin ku pone atenshon máksimo pa nos por atendé. Nos ta hopi kontento tambe ku e echo ku nos ta hañando kolaborashon di ata i Minister Cecilia pa lokual ta trata e baki den bario permanente. I awe nos ta hasi e promé paso pa kuminsá tòg keda sostené baki den bario te ku e momento ku den e barionan sufisientemente distribuí rònt di Aruba tin bakinan permanente, e ora ei e forma aki di baki den bario un bia pa luna ta bira ménos nesesario. Nos a habri aña lógikamente ku tur hende na kabes na karnaval, e ora ei a duna oportunidat na nos komunidat pa enfoká un rato ariba e otro Parti ku nos hende ta hopi aktivo den djele, pero e nesesidat ta keda i p'esei awe nos ta anunsiá ku dia shete di mart, di djasabra mainta shete or, nos ta aki ariba e tenen liber nèt pasùit di skol Oro Ubou, kaminda ku nos tur lo t'ei, Selimar lo t'ei, City Inspector lo t'ei, DOW lo t'ei, Carenta lo t'ei i henter nos ekipo ku ta traha ariba baki den bario tambe lo t'ei. I televidente, ora nos bolbe, Hospitality Mastery ta lansa su plataforma digital pa asina elevá e nivel di turismo. Tambe Reading Festival, un éxito rotundo serka skolnan. Nos ta bek ku mas notisia aki ratu. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Ban online, para mi ta para den rij mas. Mi servicionan di Setar ta regla for di cas. Paga bo cuenta, cu Pay.away. Paga online, cu online banking. Regla servicio, cu Setar WhatsApp. Regla mas cos, na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bera. Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Setar. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta músika bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toka. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak! Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Riba e ultimo dia di e siman di ingenieria a tuma lugar un encuentro entre NV Elmar y diferente ingenieronan den e industria rond di Aruba caminda haya un presentacion di señor Joseph Everon cu ta director di Utilities Aruba riba futuro di industria di coriente na Aruba. Na final di e sesion a tene un momento di networking pa tur esnan presente. E siman aki, e ultimo siman di februari, ta Engineers Week, un siman mundial. E siman aki ta diferente actividad organisa pa Elmar y Kivi. Inicialmente nos a cuminsa cu diferente bishita na diferente scol di den unitnan di elektrotechniek, unda cu nos a duna nan un presentacion y un workshop educativo pa inspira nan pa sigui studia y bira ingenieronan. Awe nos ta aki na e ultimo dia di e siman di ingenieria cu a encera un encuentro di diferente ingenieronan rond di Aruba riba diferente industria rond di Aruba. Ta papia riba e asuntu di e industria di koriente i e futuro di e industria di koriente. E Engineering Week ta mundialmente, ta un momento ku ta selebrá des inovashon. Ingenieronan ta konosí pa ta hendenan inovativo i p'esei mes na Aruba, Kifi na Aruba, Crane Caribbean a selebrá esaki awe huntu ku NV Elmar. Y rond mundo tambe ful e siman aki ta ta un siman unda tabata tin celebracionnan cu tin di haber cu ingenieria. Ingeniero di Elmar huntamente cu ingeniero di Kivia pasa diferente scol asina cu un tipo di proyecto a demostra e muchanan con e grid e infrastructura di coriente na Aruba ta. Dor di laga nan hasi proyektonan den simulashon chikito kon e grita. Esaki ta pa stimulá e muchanan pa nan por sigui den e rekto. Dus esei nos a yega, mi kier a gradisí Kivi tambe ku a join forsa ku Elmar pa hasi dia aki posibel. Nos a kaba e siman aki na nan un presentashon di Direktor Utilities pa loke ta trata e futuro di koriente na Aruba. I asina tambe pa tur e otro ingenieronan di diferente sektor a bin huntu. Pa kolaborá, kombersá i tambe e networking ku tur e otro ingenieronan di diferente sektor. E charla tabata tremendo, un inisiativa mi ta kere ku Utility sigur ta para tras di dje, mirando ku nan a bai skolnan tambe i bo mesa e base ta kuminsá na skol. Ten trece interes den ingenieria na school y hopefully e muchanan kita e bay studia despues y bin bek nan isla pa duna support na e isla cual nos tin mester hopi. Pa e cu evento di awe mes hopi contento por wak tanto ingeniero den un sala di diferente ramo, di diferente compania y bo ta wak cu ta hopi potencial tin riba nos isla. Y durante entrevista cu Ivy Correa di Hospitality Mastery a informa cu a tuma lugar un soft launching di e Community Platform digital unda lidernan di industria ta participa. Pero e biaha aki a invita studiantenan di universidad pa asina discuti riba diferente tema pa eleva nivel di turismo. Un di e tema ta entre nan con pa por tin un turismo sostenibel. Ivy Correa ta elabora mas. Awe tardi nos tin e soft launching di e Community Platform. E ta un plataforma digital unda nos ta invita un grupo di lidernan di industria Pero esaki ta un kolaborashon ku nos ta hasiendo ku Universidat di Aruba, pasobra nos tin un selekshon di studiantenan di Hospitality Management ku. ku huntu ku diferente supervisornan, diferente managers i directorsnan di industria lo bin huntu riba e plataforma pa asina nos por tin diferente tipo di kombersashonnan riba diferente tema pa yuda elevá e nivel di turismo riba Aruba. Un di e temanan ta pa nos tin un turismo mas sostenibel, esaki ta un di e temanan ku awor aki ta wòrdu kombersá i ata mes ta un di e temanan super importante ku tin riba su agenda di binti trinta. Entre otro nos ta pasa riba servisio, mi ta kere e nivel di servisio ku nos isla mester awor aki ta un tema ku ta wòrdu papia ful den industria i e ta un enfoke pasobra nos tin ku yuda mehorá i develop por bisa nos nos lidernan pa asina nos hendenan tambe por bira mihó den industria. Mester komprendé unda nos kier bai. Mi ta kere einan ta unda e preguntanan di mas grandi ta pa nos komprendé unda nos ta i kon presisamente nos ta bai yega na yega e nivel einan ku nos mester. Nos kier turistanan di kalidat mas halto, pero ora esei ke nos mester un nivel di servisio mas halto tambe. Kon nos ta bai logra esei? Esei ta algun di e preguntanan. Den un entrevista ku direktor di Aduana, señor Roderick Croes ta elaborá riba e trabounan ku aduana tin momento ku un outo, medisina òf kualkier otro produkto drenta Aruba. Esaki ta debí ku den e último añanan Aruba konosé un oumento tokante importashon di outo, medisina i asta karni. Señor Croes di Departamento di Aduana ta sigui elaborá. Duana su trabou no ta di controla e partinan. So duana su tarea ta di, men ta bis'é, heffen van invoerrechten en accijnzen. Esei ta e tarea primordial di duana. Pues e na e momento cu e auto drenta, duana ta wak si tur cos ta klop segun e balor dje auto y si e invoerrechten ta paga. Pa locual ta trata e reglanan di DTI, eseinan ta reglanan cu tin di haber cu e uzo riba e caminda di Aruba. Pues mi ta kere e miho manera pa nos por pak esei an ta si DTI mes por hacié mas bekend na hendenan. Pasobra cu ora e no ta prohibi pa worde importa. Y na e momento cu e worde importa, duana ta bay specificamente riba e tarea di duana, cual ta zorg pa e Factura ta bon, e duana warda ta bon, tur e gastonan a worde incorpora. Dus na e momento cu tur eseinan ta cla, duana no tin un trabou mas einan. E ta keda e ora na e uso y esei ta un regla di DTI. Esunnan cu ta cumpli cu tur e reglanan di duana, nan por drenta. Ta solamente si nan tin un un prohibicion pa drenta Aruba, na e momento eso duana ta stop nan. Pero den caso di auto no tin ningun prohibicion pa drenta. Esey ta un otro parti tambe. Pa locual ta trata e IVA, IVA ta manda nos e lista di locual por of no por drenta Aruba y of si na airport por ehempel nos haya cierto productonan, duana ta para nan. Nos ta bisa cu duana tin un stopfunctie den e caso ey. Anto ora duana ta para nan y ta laga esunnan cu ta importa, importador, nan ta bay IVA wak si nan por haya permiso. I den kaso ku e ta oké, e ta wòrdu duná. Den kaso ku IVA ta di opinion ku e no mag di wòrdu importá, e ora ei duana huntu ku IVA ta bai destruí e produktonan. IVA naturalmente pasobra nan no mag di drenta Aruba, duana pasobra ku nan no a paga nan invoerrechten. Nos tin regularmente ta den kontakto ku IVA pa asina asina ku nan kambia pa nos por tin e lista ban bisa updated i ku Na momento cu cualkier na wak cu cualkier cosa drenta Aruba, e ta nan ta duna di conoce na duana cu nan a haya cierto productonan riba caya y naturalmente duana ta pasa an su manera di controla e ora. Otro topico cu director Roderick Croes a elabora ta riba e edificio nobo cu Departamento di Aduana lo ricibi. E edificio aki ta situa na Barcadera net dilanti DTI. Nos di Telenoticia a puntra señor Cruz cua departamento di aduana lo wordo movi pa cu edificio nobo. E edificio nobo di duana ta bay brinda un espacio mas factibel pa duana por traha y pa duna su servicio. Esey no tur ora tin di haber cu e controle, pasobra e controle nos ta keda cune tur caminda, pero si nos ta bay sigui cu modernisa duana y wak con nos ta bay traha di un manera mas moderno. Naturalmente e edificio ta un parti pa hasi e trabou di duana mihó, pa por traha mas efisiente, mas efektivo i banda di esei nos ta buska otronan medionan tambe ku por yuda nos den nos trabou. Naturalmente ku teknologia awendia nos ta buska tur e formanan ku nos por hasi nos trabou mas efisiente i mas efektivo. Kuantu bini e konstrukshon di lugá mes? Pasobra ta basta avansá. Sí, e konstrukshon ta biendo bon. Mi ta kere ku el a sali den korant kaba òf ta sali den prensa ku na desèmber ku a pasa einan nos tabata tin un develashon di e bòrchi, di e bouwbòrd di e edifisio i e ta bayendo den den bon direkshon. Naturalmente nos ta wak ku e tin un vertraging chikito. Bohama a primintí ku lo keda kla na yüli i na desèmber di nan mester tabata tin e tòp kla, pero awor ki nos ta wak ku tòg tin un luna, luna i mei di retraso. Esei ta nifiká ku kisas pa Kisas pa sèptèmber, òktober nos por ta kla pa drenta den nos edifisio nobo. Lokual nos ta bai hasi ta pone nos full, nos hoofdgebouw manera nos ta yam'é, nos tin nos douanerecherche ta bai den nan i e ta bai bira un lugá unda ku nos por traha mihó. E ta bai ta sentral pa tur e departamentonan di douane ku awor ki ta partí den diferente lugá. E únikonan ku ta bai keda sigur naturalmente Na na lugar ta aeropuerto, aeropuerto parti di cargo y tambe Barcadera. Dus for de rest tur e otronan ta bay bin hunto den e edificio. Pa prome biaha na Aruba a organisa un Reading Festival, un proyecto cu lo enfoca riba con pa stimula hobennan pa lesa, como tambe con pa haci lesamento mas dibertido. Ademas a informa cu lo tin mas actividadnan parecido den futuro pa asina stimula mas hoben pa lesa. Nan ta elabora mas. Biblionef konhunto ku Biblioteka Nashonal, ipa i mas hendenan a organisá e Reading Festival aki pa di promé biaha na Aruba pa e tieners. Dus nos ta excited pa e festival awe. Dus nos tin nos a invitá siklo básiko, dus tur e mavo, havo, nos tin EPB ku ta dumei ku e Reading Festival aki. E inisiativa a bini di Biblionef, dus nan ta purba di stimulá lesamentu vooral bou di hóben ku ta un reto hopi grandi. Anto nan a pidi eigenlijk ipa pa yuda den e parti di krea aktividatnan ku ta hasi e lesamentu mas leuk òf ku in ieder geval ku ta stimulá e muchanan pa bai lesa. Anto mi por konta un tiki di mi eksperensia dor ku mi ta dosente di drama, den mi kaso e aktividat ku mi a hasi awe ku e muchanan ta ku mi a laga nan aktua un esena a base di e Samenvatting ku tin patras di e buki, dus heel kort, patras di tur buki tin un samenvatting. Anto e ora ei a base dje esei nan tin ku traha un trailer, dus meskos bo tin un trailer di un pelikula, anto esei nan tin ku aktua live pa otro. Te ku awor aki nan a bini sumamente bon, e muchanan ta antusiast i e leuk dje esei ta nan ta wak e, dus nan ta wak kiko ta pasa den e buki. Anto e ora mi di biaha mi ta bisa nan, ok, bo ke sa mas di e storia, bai lesa e buki, pasobra e ora bo ta haña sa de ke se trata. Dus ku aktividatnan asina nos ta purba tòg di stimulá ègt e lesamentu bou di e hóbennan. E idea ta pa otro aña nos ta nos ta plania atrobe, mi no sa si e ta pa un siklo básiko òf e ta pa un otro grupo, laga nos bisa asina, pero nos ta sigui ku esaki sigur ku si. I ya, na diferente manera. Y televidente mas grato despues di break comercial apertura di un café unico na Aruba Ocean Villas yama Chito and Chinta Café. Tambe Giza Maria Steenvoorde a corona e Teen Universe 2026. Esaki y mas aki rato den Telenoticia. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastunan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo amigo. Imaginá ku bo baby ta nase algun siman muchu trempan. Bo a prepará tur kos pa bo baby on the way, pero bo no tabata prepará pa esei. Asina chikito i frágil. Pero trankilo, pediatra Dòkter Wicha Wever lo konta bo tur loke bo mester sa, de do's and don'ts tokante kuido di un baby prematuro. No perde e live di Ami Ku Bo djarason 4 di mart pa shet or di anochi. Via Facebook di Hospital. Nos lo tei ku tur info! Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. Bye bye. A yega, mi a bisa pa e matanan. Bon dia mi yu. E matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega, bin pa mi pincha kabes. Un etapa nobo i importante a kuminsá pa Sokotoro Family Health na Oranjestad. E práktika médiko ku a habri su portanan pa promé biaha na diesnuebe ochenta i kuatro komo un eenmanspraktijk bou di liderazgo di dòkter di kas Glenn van Trigt, awor a evolushoná pa un modelo moderno di hut, huisartsen onder één dak. Bou di e nòmber nobo Sokotoro Family Health, tres dòkter di kas, señor Joaquin van Trigt, Señora Joke Hertogen y señora Jillian Jones a uni forsa pa ofrece un cuido medico mas amplio, coordina y enfoca completamente riba e pashent. Cu un ekipo di dokternan di cas, asistentenan, verpleegkundigennan y tambe praktijkondersteuners, huisartsen POH, pa cu cuido somatico y salud mental, e centro ta brinda cuido integra na mas di 7000 pashent. Ademas e edificio a wordo renoba completamente. Nos di Telenoticia tabata ta ei presente i hebe un un entrevista ku dòkter Joaquin van Trigt na unda ta elaborá riba e vishon tras di e transishon aki, e importansia di kolaborashon den e kuido primario i kon Sokotoro Family Health ta prepará pa e futuro di kuido médiko na Aruba. Joaquin van Trigt ku awe ta un dia hopi spesial p'e i pa su konsultorio i ful su tim. Awe ta reapertura di un konsultorio nobo, un konsepto nobo tambe ku nos televidentenan ta bai ser konosí kuné awe. Dòkter, bon bini, konta nos di e konsepto nobo aki i e renobashon. Bon tardi, masha danki pa invitashon, masha danki pa ta ei ku nos, momento speshal aki. Bon, e ofisina a haña un rebranding, nos ta yam'é un reopening. Ya, e ofisina tabata tabata ta ei den su forma anterior, ku e fundador tabata mi tata, Glenn van Trigt, ku a kuminsá e ofisina na diesnuebe ochenta i kuater. Imaginá nos ta, sí, kasi cuarenta, mas ku cuarenta aña despues. Lamentablemente mi tata a fayesé na òktober un aña i mei pasá i bon, el a laga su legasia eigenlijk pa nos tuma over i nos a disidí di hasi algu bunita kuné awe tardi, awe nochi, unda nos a renobá e praktijk kompleto, nos a dun'é un look nobo, fresco, nos a rebrand'é, nos a dun'é un nòmber, el a kambia di Tricht Huisartsen pa Sokotoro Family Health. Wanneer boso sa Sokotoro ta e nomber di e bario unda nos a crece como como mucha chikito, ma e famia e ta banda di cas di mi mayornan unda mi tata tabata biba y awe nos ta celebra e momento special aki cu nos hendenan keri y nos staf. In the meanwhile tambe full e consultorio di dokter di cas a cambia tambe no? Awor ki ta manera mas mas servicio bou di un solo dak. Korekto, el a kuminsá komo un eenmanspraktijk, unda mi tata tabata e uno úniko dunador di kuido hunto ku su asistentesnan i awor nos a ampli'é. Nos tin dos dòkter di kas mas, ami mes, nos ta un grupo di tres dòkter di kas, dòkter Hertogen ku ta mi kolega a kuminsá ongeveer dos aña pasá ku mi tambe i dòkter Jones a instalá su mes Per e januari aña aki, anto e ta na e di dos piso. Nos tin servisio di praktijkondersteuners ku ta deal ku e malesanan króniko. Nos tin tambe un praktijkondersteuner pa salud mental i nos tin un laboratorio tambe ku por hasi chekeo di sanger instantaneamente. Papiando di dòkter su tata, m'a komprendé ku tin un sala tambe dediká na dje. Korekto, esei ta un momento speshal unda nos ta bai desvelá awenochi pa mi tata ku ta karga su nòmber. I esei ta bai ta un momento special pa nos tur. Claro e ta laga su legacia den nos man i prome cu el a bai el a duna mi su blessing. Anto el a bisa e ta ok. Dal bai, mi tin confiansa pa boso sigui e trabou bunita cu mi a laga atras pa boso. Y den otro noticia, na Aruba Ocean Villas a tuma lugar soft opening di Chito and Chinta Café, un espacio caminda tin diferente cuminda cu ta combina cu koffie y por relaha. Den un entrevista cu Uri Cruz, cu ta coordinator supervisor di Chito and Chinta Café, ta elabora riba kico tur bo por haya den e café aki y tambe ta manda un invitacion pa e comunidad di Aruba. Nos tin nos koffienan, specialty coffeesnan di espresso, cappuccino, te cu frappuccino, pero tambe nos tin nos sourdough sandwichesnan y croissant sandwiches. Nos tin nos pastry cu nos mes ta traha akinan by the way. Nos tin por ehempel driegedekt, carrot cake, banana bread, bamboyo, quesillo, you name it, nos tin kinanan fresh fresh pa tur nos clientenan. Y mi ta kere e kinanan mas tanto ta pa bin pa e experiencia sinta den nature, be one with nature y have a good breakfast. Na cual Chiti Chenta awor aki ta bayendo p'e tambe ta cu nos ta bayendo over pa lunch. Nos tin un par di lunch items awe nochi pa pa tasting tambe y asina nos ta sigui crece. Excepto di Chiti Chenta y locual otro a menciona, tambe nos tin awor aki un Oliver's Lounge cu ta un bar cu nos tin tambe cu ta habri anochi y tambe nos tini un Olmos cu in the future ta bay ta un chef's table restaurant. Private dinner, anto tambe nos tin un immersive theater cu ta Benny's y esey tambe ta bayendo hopi bon awor aki cu ta hopi gusta tambe, nos hopi reservation pa esey. Entonces esey ta eigenlijk acapara un poco di tur locual Aruba Ocean Villas ta na e momentonan. Pasando pa e mundo di certamen di beyesa y moda, den fin di siman tras di lomba na Nicaragua a tuma lugar e certamen di Miss Teen Universe International 2026. Miss Teen Universal International 2025, Giza Maria Steenvoorde, a comparti un mensahe di gratitud despues di su participacion durante anochi di eleccion, unda tambe a forma parti di e hurado. Den un video dirigi na e comunidad y siguidornan, Giza a expresa cu e experiencia aki a cambia su bida y cu e ta masha agradecido cu tur persona cu a sostene y kere den dje durante su trayectoria. Giza a mustra su orguyo di por representa liderazgo, disciplina y beyesa cu proposito y a destaca cu cu forma parti di e hurado a duna di dje un perspectiva mas amplio riba e talento y dedicacion di e candidatanan. E titulo di Miss Teen Universe International 2025, segun su persona, no ta solamente un corona, sino un responsabilidad pa sigui inspira y motiva hobennan pa sigui nan soñonan. ¿Vives para soñar o vives tu sueño? Mi sueño es inspirar más allá del Caribe. Sin embargo, a todos que la belleza no vive en un espejo, ni en la forma del cuerpo, ni en el reflejo. Está en la fuerza que nace a caer, en las ganas profundas de volver a creer. Es creer en ti cuando el mundo calla y seguir caminando aunque el alma no haya. Es tener normas, valores, respeto y llevarlos por dentro, no solo en el gesto. La belleza se ve en quien sabe escuchar, al humilde, al sabio, al que viene a enseñar. Porque todos, sin falta, te pueden mostrar un rincón del mundo que debes mirar. Aceptar al otro tal como es, sin pensar en mejor y sin medir con estrés. Saber que ninguno es más que el de al lado y que todo ser vivo tiene su llegado. No somos perfectos, ni lo seremos, pero en el intento nos descubriremos, mejorando y creciendo paso a paso, con el alma abierta, sin juicio ni lazo. Así se revela la luz más sincera, cuando el corazón es quien se supera. La verdadera belleza es en su esencia, es vivir con amor y con conciencia. Estoy aquí para mostrar que nada puede apagar la luz que sabes dar. A cada niño o a quien se ha sentido solo. Este no es el final. Eres visto, eres fuerte. Aquí has pertenecido desde siempre. Deja que el mundo lo vea. Déjale saber que el autismo brilla como el color de mi vestido. Y no nació para esconderse, sino para ser vista en escenarios por millones. Y demostrar que aunque somos diferentes y únicos, nunca somos menos. Al contrario, hoy somos más. Porque un corazón que ama es una mente llena de dones. Vive tu propio sueño, del color que desees, como yo vivo el mío, con los colores de mi paraíso, Aruba. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Pa loke ta trata e deporte di futbòl, muchanan di kleuter ta train futbòl i ta partisipá na diferente kompetensianan di futbòl femenino pa muchanan. Nos a kombersá ku Chantal Dirks ku ta coach di futbòl femenino pa konta kon e training ta bayendo. E grupo di mucha muhé ta bayendo bon, mi ta bezig ta wak ku e futbòl femenino ta desaroyando basta hopi na Aruba. Pa es motibu tin tambe den ami ta un yufrou di kleuter, Nos tin weganan di muchanan di kleuter y mi ta wak cu interes ta ey. No ta tur ta drenta un ekipo, dus nos ta brinda nan mas opcion cu esunnan cu no drenta un ekipo tambe por sigui cu e weganan aki. Anto esey nos tin awe, nos tin un mix di muchanan cu ta den club y nos tin un mix di muchanan cu no ta den club pero tambe ta practica e deporte. Como ta esaki ta bay bayendo? Ta bayendo hopi bon, e ta creciendo, bo ta wak tin interes di muchanan, nan ta gusta y esey pa mi ta lo mas importante. E muchanan di kleuter ku no ta den un tim, esakinan ta di bo skol so nan ta òf ta di otro skolnan tambe? No, esaki ta di tur skol, tur mucha ku mi ta wak ku i tin interes, mi ta invitá nan, ku mi ta wak ku nan lo ke sigui den e deporte, esaki ta un forma pa stap nan i maña hinka nan den e klup. Kon por tene kontakto ku bo si despues djawe ku tin hende tin nesesidat pa hinka nan muchanan yu muhé den un grupo di futbòl? Por sigui nos page riba Facebook, GSA Soccer Academy. Den fin di siman a tuma lugar e prome edicion di AAF Official National Certified 5K Road Race. Pa cu esaki nos a combersa cu Suellen Tromp Cruz di Aruba Athletics Federation pa asina e conta nos con e careda bay. Awe nos prome careda ta National 5K, certifica door di e distancianan di World Athletic. Nos prome biaha esta e parti akinanan, pero tambe vooral cu nos tin awor di awe mainta e 5K, nos tin un certificacion riba e partinan. Esey ta haci tambe cu nos tin atletanan cu den futuro nos lo por cuminsa manda pa representa Aruba internacional tambe. Nos ta hablando di cuanto participante awe meinta y cua e ke categorianan ta? Ok, den e caso aki nana nos tin nos tin 82 participante cu a registra. Nos tin categorianan di U binti, U diesshete y tambe nos tin senior y masternan. Con bo sa mes aña carera bay awe meinta? Satisfecho, hopi hopi contento pa e sosten cu nos a ricibi tambe di tur e atletanan, coredornan y mi ta kere lo tin mas na caminda tambe. Ki ta boso next evento? Ok, nos next evento ta bay ta 5K, cu nos ta bay con anuncia den luna di october pa november. Mas informacion tambe no por wak tambe riba nos website cu ta www.aaf.aw. E nan tambe nos tin nos schedulenan y tur nos competencianan cu nos ta bay tin despues djakinan. I den nos segmento internashonal djadumingu a sosodé un tiroteo pafó di e bar na Austin, Texas. Segun outoridatnan tin dos morto i vários herido. I ayera tuma lugá e di 32 edishon di SAG-AFTRA Awards na unda tabata tin vários ganadornan, entre nan Sinners, The Studio i The Pit. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. The place, Senior Nathan Comeaux and the UT community go to have fun. But as of Sunday morning, it's the place of a mass shooting where 14 people were injured and two killed. Comeaux, celebrating a friend's 21st birthday, left the bar to get pizza across the street. And just minutes later, heard over a dozen shots. But after the first shots, I crouched behind the bench. But then there was, um, there was silence for five minutes afterwards, so everyone thought, hey, this is over. So he thought, until seeing Austin police run onto the scene, Comeaux started recording, unknowingly catching the police killing the suspect. I didn't know he was coming. I, you know, it could have been really bad for me and for hundreds of people holed up in Buford's. We didn't expect it. We're on West 6th. This is the safe part of 6th Street. At the place that Austin students considered an extension of their community. UT is a big school, but it's a small community. Everyone knows probably someone who's affected by this. This year, the show got a little bit of a facelift. Like many people in this room can understand, we nipped the sag. SAG AFTRA's annual awards had a new name but a familiar host in Kristen Bell and familiar gratitude for winners honored by their peers. I love being an actor. I love actors. Working with you, playing with you, and when necessary, marching alongside of you has been the greatest joy of my life. Honoree Noah Wyle returned to the stage with the cast of The Pitt to accept the award for Best TV Drama Ensemble. Seth Rogen topped that, taking the podium three times as the studio won Best TV Comedy Ensemble, and he accepted individual honors for himself and the late Catherine O'Hara. She really showed that you can be a genius and be kind, and one of those things does not have to come at the expense of the other. Harrison Ford received a Life Achievement Award. Thank you to SAG AFTRA for honoring me with this prize. This is very encouraging. I wasn't expecting this, but it does really mean a lot to me from my peers. Film honorees included Amy Madigan for Weapons, Work with my heart in my hand and stand beside my brilliant, daring friends who show me their heart. I mean, what a way to spend a life. Thank you. Jessie Buckley for Hamnet, This ride has been uh, unbelievable, so thank you for welcoming me in and, and making me feel seen. and Michael B. Jordan, who retook the stage with his Sinners cast to accept Best Motion Picture Ensemble. From the bottom of our hearts to the bottom of your hearts, thank you so much. Thank you so much for everything. Y televidente, esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Nos kier a cora tur nos televidentenan cu tur nos contenidonan ta riba nos plataformanan social manera Facebook y Instagram, como tambe nos pagina di YouTube. Y corda bishita nos pagina di website telearuba punto aw pa asina mira nos ultimo noticianan como tambe tur show cu ta on demand. Pa cualkier sugerencia por laga un mensahe of chat cu nos via e WhatsApp icon riba e website. Pasa un feliz anochi y te mañan cu Dios ke.